আমি তামুনচু গাঁৱৰ যুৱ সংঘ হৈ আমাৰ কালচাৰ ছেক্ৰেটাৰী মানেশ্বৰ টাইডে এতিয়া ফুলাম গামোচাৰে ভৱিষ্যত উজ্জ্বল কামনা কৰি আমাৰ সুমিকা টাইডক এটা সম্বৰ্ধনা জনাব। এয়া মানেশ্বৰ Tide, culture secretary যুৱ সংঘ। Ba Sumika Taidলৈ আমি ভৱিষ্যত উজ্জ্বল কামনা কৰিছোঁ। Hello guys, নমস্কাৰ, appíng kumríksudung. Siyum yumé yumé video sém bonaidung kapila émílo mane ngolu appíng jubo ngolu sukutu pé don okaido taksi appíng ngolu mane ngoluk dolu sokké Gunasuti Tamunsuk dolu sokké mane first division pané konéng kídídé ngolu jubo ongko isap longna mane ngolu ombordhona ko jonaipé émna siyum gídung. Émpila supak appíng mane ngolukké sé keijon ko first division pané? Five জনে পাইছে। এটা ষ্টাৰ পাইছে 81% আৰু 66% পাইছে আৰু 64% পাইছে, 63% পাইছে, 62% পাইছে। আৰু তিনিটা ছাবজেক্টত লেটাৰ পাইছে, দুটা ছাবজেক্টত লেটাৰ পাইছে আৰু কোনোবাই, দুজনে এটা এটাত লেটাৰ পাইছে, এজনে তিনিটাত পাইছে, ছায়েন্স, ইংলিছ আৰু মেথছত, আৰু এজনে পাইছে জিঅ'গ্ৰাফী আৰু এজনে পাইছে সংস্কৃত আৰু এজনে পাইছে হেৰি জিঅ'গ্ৰাফী। এনেদৰে পাঁচটা পাইছে হেৰি ফাৰ্ষ্ট ডিভিজন। সেইকাৰণে আমি আজি যুৱ সংঘৰ হৈ এই মেধাৱী ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক আমি ভৱিষ্যত উজ্জ্বল কামনা কৰিবৰ বাবে আমি তেখেতসকলক এটা সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ আমি ঘৰে ঘৰে এই সিদ্ধান্তটো লৈছোঁ। Émpila appíngé kala duto ngoluk dolu sokké mane first division pala letter pané dung, letter pata aru ké star pané kusi aku dung. 81% পাইছে। পানীটো ভিতৰৰ পৰা পাইছে। Star pané dokké video dém ngo bikabo, description bo link ém lang bita, appíngé gígel kalang star pané koné dokké video dém. Odokké supak ngolu érang éralopé gíla ombordhona jonaidung mane Gunasuti Tamunsuk dolu sok jubo ongko kailok na. Émpila appíngé kala duto supak odokké sé ngolu aku érang kolo sin kala dung, édé koné dé sin mane first division patung, bím sin mane ombordhona jonaiye, appíng kala duto. যুৱ সংঘৰ নেতৃত্বত, যুৱ সংঘৰ নেতৃত্বত। Mount Carmel English School Medium চাউলধোৱা, তাৰ পৰা এজনী ছোৱালী পাইছে আৰু পানীন্দ্ৰ বিদ্যালয় লখিমপুৰ 81% পাই তিনিটা বিষয়ত লেটাৰ পাই আমাৰ তামুনচুক গাঁৱলৈ গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিছে। Ngolu বহুত বহুত সুখী অনুভৱ কৰিছোঁ। আৰু ঘূনাসুঁতি মিৰিজুৰি উচ্চ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ৰ পৰা তিনিজন ছাত্ৰ আৰু এজনী ছাত্ৰী প্ৰথম বিভাগত উত্তীৰ্ণ হৈ আমাৰ তামুনচুক গাঁৱলৈ গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিছে। Ngolu বহুত বহুত সুখী অনুভৱ কৰিছোঁ আৰু তেখেতসকললৈ সকলোলৈ আমি ভৱিষ্যত উজ্জ্বল কামনা কৰিছোঁ যুৱ সংঘ ফালৰ পৰা। প্ৰথমে সুমিকা টাইডলৈ আমি অভিনন্দন জনাইছোঁ। আমি তামুনচু গাঁৱৰ যুৱ সংঘ হৈ আমাৰ কালচাৰ ছেক্ৰেটাৰী মানেশ্বৰ টাইডে এতিয়া ফুলাম গামোচাৰে ভৱিষ্যত উজ্জ্বল কামনা কৰি আমাৰ সুমিকা টাইডক এটা সম্বৰ্ধনা জনাব। এয়া মানেশ্বৰ Tide, culture secretary যুৱ সংঘ। Ba Sumika টাইডলৈ আমি ভৱিষ্যত উজ্জ্বল কামনা কৰিছোঁ। সুমিকা, এয়া যুৱ সংঘৰ এয়া এছিষ্টেণ্ট আৰু মই ছেক্ৰেটাৰী আৰু কালচাৰ ছেক্ৰেটাৰী মানেশ্বৰ টাইড উপস্থিত আছে। Nok ukum sop gíla ngolu nom ভৱিষ্যত উজ্জ্বল কামনা কৰিলোঁ। আৰু আগুৱাই যাব লাগে। Ngolu এটা nok খবৰ পাইছোঁ যে মেট্ৰিক do no প্ৰথম বিভাগত উত্তীৰ্ণ হৈ এটা ছাবজেক্টত লেটাৰ পাই যে ngolu Tamunsuk dolu sopé no গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিছে। Ngolu aipé mépodung, émdokolo no supak যিসকল মানে নতুন 10মমান শ্ৰেণীত পঢ়ি আছে ন, bulum no kapé okom na luyen বাৰু? No যেনেকে ফাৰ্ষ্ট ডিভিজন পাইছে bulu kapé, mane bulu kapé no okom luyen? Supakké bipen kídídém. Ngo gíngkampé porila, kostol porila, aiyop porigélam, ngo gíngkampé pala dulang émna. Nampalang aiyadopé. Nampalang aiyalang aru aiyar gídopé émna. Apé luparbona. No je school kotimapé gídagai, mane porinam dé no amé nom আশাই কৰা নাছিলে, no তলে তলে কষ্ট কৰি পেলাই, no dolu sém je sappangnam tani émna হিচাপে no গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিলে, mane ngolu aipé mépodo no খবৰ dém pala, no বহুত no কষ্ট কৰি পঢ়িছিলে ন? আচ্ছা, no édém no শুভেচ্ছা জনাইছোঁ ন? ঠিক আছে, nokkolopé ngolu যুৱ সংঘৰ ফালৰ পৰা ভৱিষ্যত উজ্জ্বল কামনা কৰিছোঁ দেই। আৰু আগুৱাই যাব লাগে, ঠিক আছে? Ngolu supak Sumika Taidké abu sé dung, bím agom ako taiye, ngokké kakína, émdaggom kakí Sumika Taid bí ngoluk Tamunsuk dolu so bí প্ৰথম বিভাগত এটা ছাবজেক্টত লেটাৰ পায়, bí je result মেট্ৰিকত যে গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিছে, abuk হিচাপে no okom no médan, bík result dém no সন্তুষ্ট হৈছে নে নাই? Ngo bík result dém aipé mépoda. Mépol kapin ngolu kamamila. Aipé ngolu médaga ai dekko. Airupé aite karna. Ngokké tatbek sula ngo supak asin sa aipé mépo sula ngo. Karon, ngo kamanggelam jepo omose je. Sémpi result ko bitak. Ami kémpé kaya mílo, ainé result ko ami kémpé agot dopo ngo practical ko bulu mobila mílo. Bulu kangkanpé ngo porailaya mílo. Tuition ko momolaya mílo i? Tuition ko momolaya mílo. Édémpé sin momolatoma. Kapéi kapéi mane homework hisapé bí porisula age sesta sula. Bí sé amin sém supak ji mane no division émna léngkan bila ngo mépola dung. Kaki, ngolu যুৱ সংঘ ফালৰ পৰা ৰিজাল্টটো পাই পেলাই বহুত সুখী অনুভৱ কৰিছোঁ। Émdokolo no supak bím ভৱিষ্যত কিবা no okko aim ko okko émna médun baru? Ki hobo émna méduna no? Ngo ménam mote ngo no okodém kinbin bí min poridun. Bí okodém porinéi ji, okodém bí gínéi ji, bík doyingé. Bík gíníng kodé ngo gímoyé, bí ngo porai ruyé kamanggom. চেষ্টা কৰিছে। Ngo sesta kori sam. Bík lé. Kaki, nokolopé dhonnobad, supak nani mésin agomak tayé ngolu. Sé Sumika Taidké ané dé, ngokké nani, bí nani Sumika Taid bí, Gunasuti Tamunsuk doluso na, ngoluk doluso. Bí je মেট্ৰিক do প্ৰথম বিভাগত উত্তীৰ্ণ হৈ bí result, bí এটা ছাবজেক্টত লেটাৰ পাই, bí je গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিছে, ngolu যুৱ সংঘ ফালৰ পৰা bíkkolopé ngolu ভৱিষ্যত উজ্জ্বল কামনা কৰিছোঁ। No ané hisapé bík result dém প্ৰথম বিভাগত উত্তীৰ্ণ হৈ no ané hisapé kapé médan, mépolagdang na kapé? Na আৰু আশা আছিলে নেকি bí? Akang dagai ngo, dokké ngo, omoi mote bím tuition ko mobilatoma. Eke itu itung mogo donam bí porinan omoi dém yapama. Ayo mél poriyamílo, édém pélang ayana. Acha. Kapiyéni, ngo sin ako atar pida, bíhin atar pida, kam dé besi da. Émpidonam bí mél poriyo sunam dém patak boroké, aikang, édém sin ayalangkam na méragai, édémpé pabitak waidang nang mai suldo. Aru nani lédu, supak bí HS do bori diyar loge loge, bím okkom imopé émna médun, bostu dé bí kiba hobo neki? Bí méla ayopé ménggabla porimílo bí. Édémípéna aru bottépé poripé émna mérakbo. Acha. Mane, bí okok médakji édém mane no ibipé émna méyebo na? Médakbo na édémípé. Dhonnobad. Ané abu hisape i, bíkkolopé ngolu asin ayangko sailedu. Nolum sin dhonnobad. Ané abu iman kosto kori পঢ়াইছে যেতিয়া গৌৰৱ কৰি আনিছে। Thank you.